Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman semuanya. Sesak nafas seringkali datang secara tiba-tiba. Salah satu penyebabnya adalah adanya lendir pada saluran paru atau saluran pernafasan. Sesak nafas dikarenakan oleh lendir biasanya disertai dengan batuk-batuk. Nah, batuk ini muncul sebagai pertahanan tubuh untuk mengeluarkan racun maupun lendir. Berikut adalah resep alami untuk menghilangkan sesak nafas dan juga batuk. Langkah pertama, siapkan 2 siung bawang merah. Kemudian kupas hingga bersih. Bawang merah dapat dijadikan sebagai alternatif untuk membantu mengendalikan resiko kambuhnya sesak nafas dan batuk. Hal ini disebabkan karena bawang merah mengandung antioksidan yang sangat tinggi, termasuk vitamin C sulfur dan juga antosianin sinidin. Sebuah penelitian pada tahun 2015 menyebutkan bahwa semua antioksidan ini saling bekerja sama mengurangi efek peradangan dalam tubuh yang dapat melebarkan bronkus. Jika sudah bersih, haluskan bawang merah dengan cara diparut. Bawang merah juga ternyata memiliki kandungan anti radang, antioksidan, antibakteri, dan juga antivirus yang mampu membantu sistem kekebalan tubuh untuk bekerja efisien untuk melawan infeksi yang terkait melawan paru-paru dan juga pernafasan. Salah satu jenis senyawa anti radang terbaik yang juga ditemukan dalam bawang merah bisa mengurangi peradangan pada saluran pernafasan akibat serangan asma. Selanjutnya, tambahkan 2 sendok makan air hangat. Terakhir, tambahkan perasan air jeruk nipis. Lalu aduk semuanya sampai tercampur rata. Setelah tercampur rata, ramuan ini sudah siap untuk dikonsumsi. Aturan minumnya, Anda bisa meminum ramuan ini 3 kali sehari sebanyak 1 sendok makan. Lakukanlah secara rutin setiap hari dalam 1 minggu. Dan itulah tadi resep untuk batuk berdahak dan sesak nafas. Semoga bermanfaat dan menginspirasi. Sampai jumpa di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.